2 jam ya. Tapi menikmati ya. Nah, ini mereka, air terjunnya memang bagus sekali. Ini namanya air terjun Bihewa. Dari kota Nabire itu ke si tempat ini itu sekitar 2 jam lebih lah. Ya, baru kita sampai di tempat ini. Apa? Foto-fotonya? Kenapa? Iya. Bagaimana? Enak di sini? Enak mau tinggal di sini? Ya, tidak ya. Ersan, bagaimana air terjunnya? Deras. Tapi indah ya, bagus. Mau kemana kalian? Mau turun? Nggak naik lagi, kan masih ada lagi di atas tuh. Dingin sekali. Tapi enak ya. Yang gas. Masuk